Виль театрлӧн сцена вылын орсӧм понда лӧсьӧтӧмӧсь ни куим спектакль. Кытшӧм премьераэз видзчисьӧны зрителлез и кӧр нія лоасӧ мыччалӧмӧсь, эта йылісь миян одзланься сюжетын. Январь 14-ӧт лунӧ Кудымкарын чулӧтчис Виль театрлӧн торжественнӧй осьтӧм. Зрителлез видзӧтісӧ сцена вылісь медодзза концерт. Спектакллез сы вылын артисттэз кыдз озӧ на орсӧ, но матісь кадӧ ни артисттэз гажӧтасӧ зрителлезӧс виль премьераэзӧн. Март 27-ӧт лунӧ лоас мыччалӧм Александр Володинлӧн пьеса сьӧрті «Дульсинея Тобосская» нима спектакль. Володин призывает нас о том, чтобы мир не убил донкихотство, чтобы миром не правила пошлость, ну, чтобы юноши вырастали Дон Кихотами. И тем более, когда театр прошел через такие испытания за эти 7 лет, так что в какой-то степени, наверное, этот спектакль можно было бы назвать, это премьера этого спектакля, это неким не знаковым событием, манифестом каким-то, может быть. Эта премьерася виль зданиеын медодзза месяцлӧн удж коста лоасӧ сувтӧтӧмӧсь эшӧ кык виль спектакль. Через 2 недели после «Дульсинеи Тобосской» будет на суд зрителя представлена новая премьера. Это уже классическая комедия Карло Гольдони, итальянского драматурга. Классическая комедия, костюмированная комедия, яркая костюмированная комедия «Трактирщица». И буквально через, по-моему, неделю новая премьера. Это «Кровавая свадьба» Гарсиа Лорка. Такая яркая испанская, с танцами, страстями испанскими трагедия «Кровавая свадьба». Ӧні отир уна баитӧны билеттэзлӧн дон йылісь. Кинкӧ керӧны быдкодь предположеннёэз, кинкӧ сэтшӧм йӧзлас кывзӧны. Мийӧ сёрнитім театрись уджаліссезкӧт. Цены на билет недорогие, они не намного дороже. 200-250 рублей будут стоить билеты на премьерные спектакли. Это будет по три спектакля премьерных. А затем уже на обычный спектакль можно прийти за цену за билеты за 150 рублей. Ӧні Кудымкарын содіс эшӧ ӧтік бур площадка, кӧда вылын пондасӧ чулӧтны быдкодь фестиваллез, вермасьӧммез да мӧдік ыжыт мероприятиеэз. Когда речь идет о каких-то коммерческих проектах, конечно, там цена может быть дороже. И в данном случае, когда сейчас 1 апреля на сцене нашего театра пройдет гала-концерт краевого фестиваля театральных капустников Пермского края «Солёные уши», то там цена билетов будет 400 рублей. Но это разовое мероприятие. Позьӧ содтыны, мый мукӧд спектакллесӧ эшӧ пондасӧ орсны культурно-деловӧй центрлӧн учӧт залын. Сідзжӧ, кыдз и одзися годдэзӧ, театр пондас чулӧтны быдкодь мероприятиеэз кыдз Кудымкарын, мед матісис капустниккезлӧн краевӧй фестиваль, кӧда чулӧтчас апрель медодзза лунӧ. Сідзжӧ артисттэз пондасӧ ветлыны мӧдік регионнэзӧ. Июнь месяцӧ ни подмосковнӧй Коломна карын чулӧтчас Россиялӧн учӧт каррез коласын фестиваль, а Оренбургын «Гостиный двор» нима международнӧй фестиваль, кытчӧ и лӧсьӧтчӧны Кудымкарись артисттэз. Людмила Дмитриева, Денис Дульцев, «Вести», Кудымкар.